selaijak je oro je tini Khowai borom gwnang Suhel Debbarmani je constitution ni je aroni luku je bongni kaisa thansa Maruti Tiprasa je luku kha gwnang rok tabuk je thangnai 12 tarik 3 mas 2022 ni salmari o je thangwi Agartala Astabal Thwngkhola o thangwi je Jonosabha o thangwi kiphil phai phuru nijini malkhung bai no je tipper gari bai thutaijagwi je bo thwimani, o jora o thwi thangma bai belai kheno lukurok kha khamjak tabuk dophani bwthai chanani hinwi tongmani jora o no dophani bwthai ma chalangliya eba dophani o hamkrai no borok nai malangliya nuklangliya. Phiya ba tabuk langma sasoi thangma bai belai kheno kha khamjak luku joto tong kosong tongnai lukurok. Aboni bagwino tabuk ongkhorlaijak luku chubamungo. Phiya ba bongni je mansak borok tini kisa misa bongni chubamung. Phiya ba norokno o chubamung rok chwng phunukjakgo je paithago chwng norokno chubamung tamo tamo chubajaknai, tamo tamo wngjaknai chwng o mangpili no norokno phunugwi tongnai. Phiya ba tabuk hwnkhe norokno chwng phunugwi yakho. Thangwi sogwi mani mangpili bo norokno phunuknai haino. Tabuk hwnkhe je thik Ampra hatini simi lam kwlai phaikha tabuk Baijalbari hati o sokphaidrop. Phiya ba mo hai kheno lukurok kha kuar, kha kaham, yapri sewi mo hai kheno luku chubachu bo kha bachabaidi joto nuknai sini Tiprasa rok. Jodi Tiprasa wngwi tongo hwnkhe mo hai wng tong jorani o kothoma rogo kubul di eba yapri sedi, haikhe se dophani o hamkrai chwng teibo kaham khe sai mannai.